Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туҫи ялӗнчи инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси, ҫурт-йӗр хӑпартасси Раҫҫей Президенчӗн Федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич Чӑваш Енре пулнӑ май чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗ. Палӑк лартнӑ. Тӑвай районӗнчи Кармал ялӗнчи Николай Афанасьевӑн паттӑрлӑхне аса илчӗҫ. Вӑл 70 ҫул каялла хӑйӗн кӗлеткипе нимӗҫ амбразурине хупланӑ. Лавккана кӗнӗ те ҫывӑрса кайнӑ. Полици ӗҫченӗсем ку ҫӗрлехи пулӑма манмаҫҫех. Паян Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ чи малтанах Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Унти лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ, пулӑшу сӗнчӗ. Кун хыҫҫӑн Михаил Бабич Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн пӗлтӗрхи май уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче вӑя кӗнӗ Раҫҫей гражданӗсене тивӗҫлӗ тата хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан указӗ Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫа кӗрсе пыни кӑсӑклантарчӗ ӑна. Указпа килӗшӳллӗн 2018 ҫулччен ҫӗршывра эконом-класлӑ ҫуртсем ытларах хута ярса хваттер хакне 20 процента яхӑн чакармалла. Ҫапла майпа 2020 ҫул тӗлне Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 60 процентне хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫул республикӑра тӗрлӗ сӑлтава пула палӑртнинчен чылай сахалрах ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Михаил Бабич ку енӗпе ытларах ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗ. Канашлура республикӑри бюджет сферинче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерес енӗпе мӗнле ӗҫсем тунине, вӑтам професси пӗлӗвӗ парасси еплерех аталаннине пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрӑва влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен куҫран вӗҫертмелле марри ҫинчен каларӗ. Михаил Бабич визичӗ пирки ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Кӑҫал Шупашкарта 270 000 те 350 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Ун ҫинчен калакан йышӑнӑва тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн Финская долина, Благовещенский центр, Ҫӗнӗ хула, Альгешево, Волжский 3, Университетский 2 микрорайонсене сармалла. Тата мӗн чухлӗ ҫурт-йӗр ҫӗклемелле тата унӑн калӑпӑшӗ мӗнлерех пулӗ? Вӗсене тума кама шаннӑ? Кун пирки тӗплӗнрех тӗп хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Паян Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗ Раҫҫей патшалӑх страховани компанипе ӗҫлеме килӗшсе татӑлчӗ. Документа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевпа страхлакан компанин тӗп директорӗ Данил Хачатуров алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанине хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те шанаҫҫӗ. Ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Данил Хачатуров пӗлтернӗ тӑрӑх, Росгосстрахӑн Чӑваш Енри филиалӗ Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк уйрӑм шутне кӗнӗ. Пин ытла ҫын тӑрӑшать унта. Компани пуҫлӑхӗ Росгосстрах чрезвычай лару-тӑру сиксе тухсан мӗнпур ыйтӑва кӗске хушӑра татса пама хатӗррине палӑртрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи лару-тӑрӑва тишкернӗ май ҫынсемпе ытларах хутшӑнмаллине, страхлакан пӗлтерӗшне уҫса памаллине палӑртрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пӗтӗм халӑх кар тӑрса тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. 100 000 чӑваш салтакӗ тӑван килне таврӑнайман. Тӑвай районӗнчи Кармалти Николай Афанасьев та ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ. Чӑваш каччи Ржев ҫывӑхӗнче нимӗҫ амбразурине хӑй кӗлеткипе хупланӑ. Ҫапла майпа тантӑшӗсене малалла талпӑнма ҫул уҫса панӑ. Ҫак паттӑрлӑха тунӑранпа шӑп 70 ҫул ҫитрӗ. Николай Афанасьевӑн паттӑрлӑхне кармалсем манмаҫҫӗ. 37 ҫул каялла кунта палӑк лартнӑ. Унтанпа кашни ҫулах январь вӗҫӗнче митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсен чупӑвне ирттересси те йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Мероприятие кармалсем ҫеҫ мар, кӑҫал акӑ Николай Афанасьевӑн аякра пурӑнакан тӑванӗсем те килнӗ. Екатеринбургран, Эренбургран, Голландирен пӗртӑванӗсен ывӑл-хӗрӗ пуҫтарӑннӑ. Мӗн пӗчӗкрен пире Аню питӗ нумай Куля пиччи ҫинчен каласа тарчӗ. Ветерансем майӗпен пиртен уйрӑлса пыраҫҫӗ. Николая астӑваканни те Кармалта, Александр Сучков ҫеҫ юлнӑ. Постоянно эпир пӗрле пулнӑ. У аслӑ пулнӑ пирӗнтен. Но однако вӑл питӗ ҫамрӑк тарават пулнӑ пире. Ҫамрӑк, ну эпир чикрехен унтан, я. Вот. Вӑрмана илсе каять. Пирӗн вӑрман ҫывӑх аякра мар. Унта вот кун каҫаттӑмӑр тепӗр чухне мар ӗнтӗ, уксанаттӑмӑр. Вот. Вара ҫав вӑрҫӑ пуҫлансассӑн Колькӑна армине илсе кайрӗҫ. Ну, ун чухне ӗнтӗ усратаканни никамах та пулман. Ҫыннисем Самый вӑй-виттисем фронта кайса пӗтрӗҫ. А кусем ҫамрӑк вӗт. Кусем тесе карӗҫ. Лайӑх ӑсатӑрмӑр. Ачапча пулсассӑн та ӗнтӗ ӑсататпӑр ӗнтӗ. 1943 ҫулхи январь уйӑхӗн вӗҫӗнче Сафонов капитан батальонӗ тӑракан вырӑнта нимӗҫ дзотне асӑрханӑ. Ӑна тӗп тума Николай Афанасьев аслӑ сержант ертсе пыракан разведчиксен ушкӑнне хушнӑ. Тӑватӑ разведчик пӗрин хыҫҫӑн тепри дзот патне шуса ҫитме хӑтланнӑ. Пӗрин гранати те нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тӑвайман. Ҫакӑ йӑлтах пирӗн ентеш куҫӗ умӗнче пулса иртнӗ. Тарӑхнӑскер дзот патнелле ыткӑннӑ, ҫине-ҫине икӗ граната ывӑтнӑ. Пулемет вӑхӑтлӑха ҫеҫ шӑпланнӑ. Аманнӑ Николай юлашкинчен пӗтӗм вӑйне пухса амбразура ҫине выртнӑ. Тинех батальон валли ҫул уҫӑлнӑ. Мана унӑн паттӑрлӑхӗ питӗ тӗлӗнтерет. Эп шутланӑ тӑрӑх, хальхи ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ ҫам пек тума хӑю ҫитереймест. Анчах халь те ҫам пек ҫамрӑксем пур тесе шутлатӑп. Шутласа пӑхсан, ак Николай Афанасьев ҫирӗмре тин кӑна пурӑнма тытӑннӑ ҫамрӑк ача. Вӑл амбразура ҫине чупса выртса выртнӑ чух хӑй ҫинчен шутламан, пирӗн ҫинчен шутланӑ вӑл. Ҫавӑнпа та паянхи кун пуҫ тайса ҫакӑн пек паттӑрсене манас марччӗ. И эпӗ паянхи кун шутлатӑп, пирӗн ҫак паттӑр ачана паянхи кун пурте пӗрле пухӑнса тӑрӑштармалла герой ятне памашкӑн. Тӗрӗс. Николай Афанасьева ҫак паттӑрлӑхшӑн Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденпа наградӑланӑ. Вилни ҫинчен пӗлтерекен хут ҫине вара «Ан макӑрӑр, пур паттӑрлӑхшӑн та макӑрма куҫҫуль ҫитес ҫук» тенӗ. Ҫак сӑмахсем Анатолий Иванова шухӑша янӑ, палӑк лартма хистенӗ. Ӑна ял ҫыннисем нимелле тунӑ. Кӑҫал вара паттӑра асӑнса шкулсем хушшинче сӑнӳкерчӗксен конкурсне ирттернӗ. Ачасен ӗҫӗсемпе халӗ районти культура ҫуртӗнче паллашма пулать. Кунтах асӑну каҫӗ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. 2005 ҫултан тытӑнса Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх служби куллен пултарулӑх конкурсӗ ирттерет. Унта хутшӑнакансем литературӑпа ӳнер урлӑ куҫа курӑнман фронт салтакӗсен пурнӑҫне сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак конкурса пӗрремӗш хут Чӑваш Енӗн элчи Татьяна Филатова ҫамрӑк ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Чӑваш хӗрӗн ӳкерчӗкӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫак маттур хӗр хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ӳкерчӗксем тума юратнӑ. Ӳснӗҫемӗн хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарнӑ. Тӗрлӗ конкурсра ун ӗҫӗсем яланах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Пулас журналист хӑйӗн ҫӗнтерӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Чунра мӗн пулса иртнине тата пуҫра мӗнле шухӑшсем явӑннине таҫта шала чышса пытармастӑп. Пӗтӗмпех шур хут ҫине ӳнерлесе кӑтартма тӑрӑшатӑп, тет вӑл. Хирӗҫ тӑру картинӑра Татьяна пирӗн контрразведчиксен ӗҫӗ еплерех кӑткӑс пулнине питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑнласа панӑ. Унта пытаннӑ тарӑн шухӑшсем тӗлӗнмелле майпа хут ҫине куҫма пултарни конкурсӑн тӳрисене килӗшнӗ. Чаплӑ лару-тӑрура ФСБ директорӗ Александр Бортников Татьяна Филатовӑна хавхалантару дипломӗпе ылтӑн сехет парнеленӗ. Паллах, ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсемпе ҫакӑн пек чыславсем хӗре ӳнер тӗнчинче татах та сумлаклӑрах утӑмсем тума пулӑшӗҫ. Кӑнтӑр кунӗнчех ҫаратаҫҫӗ. Транспорт чарӑнӑвне утакан хӗрарӑм инкек сиксе тухасса шутламан та. Арҫын тахӑш вӑхӑтра ун хулпуҫҫи ҫинчи сумкине туртса илнӗ. Ирхи 10 сехетре Шупашкарти трактор тӑвакансен проспекчӗпе пыракан 70 ҫулхи ватӑ кинемее пӗр ҫамрӑк пӗтӗм халӑх умӗнчех ҫаратнӑ. Ирсӗрскер сумкӑна хулпуҫҫи ҫинчен туртса антарсанах кинеми иртен-ҫӳрене хӑйне пулӑшма кӑшкӑрсах ыйтнӑ. Урамра пыракан ҫынсем вӑрӑ хыҫҫӑн вирхӗннӗ. Ҫак вӑхӑтра маршруткӑра ларса пыракан полици ӗҫченӗсем ҫак преступление асӑрханӑскерсем тӳрех вӑрра ярса илме шутлаҫҫӗ. Машинӑран анса хайхисем услапа капах ярса илнӗ те полици уйрӑмне илсе килнӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ 22 ҫулхи яш вӑрланӑшӑн унччен пӗрре кӑна мар ҫакланнӑ. Ирӗке те иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнче кӑна тухнӑ. Тӗрмере вӑл пилӗк ҫула яхӑнах ларнӑ. Хальхи вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем ҫакӑн евӗрлӗ ытти преступление ҫак сӗмсӗр туман-ши тесе тӗрӗслеҫҫӗ. Инкек курнӑ кинемее ку лару-тӑру ӑннӑ е Турӑ пулӑшнӑ тесен те йӑнӑш мар. Полици ӗҫченӗсем юнашар пулнӑ. Енчен те ҫакнашкал лару-тӑрура ҫывӑхра никам та пулмасан мӗн тумалла? Шалти ӗҫ министерствин кун пек чухне чи малтан урамра вырнаҫнӑ полиципе ҫыхӑнмалли ятарлӑ маячоксемпе усӑ курмашкӑн ыйтать. Паянхи куна республикӑра вӗсене халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта 500 ытла вырнаҫтарнӑ. Полици ӗҫӗнче кулӑшла самантсем те пулаҫҫӗ иккен. Шупашкарти ведомство тулашӗнчи хурал пульчӗ ҫине хыпар ҫитнӗ. Ленинла Комсомол урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнчи лавккара сигнализаци ӗҫлесе кайнӑ. Полици ӗҫченӗсем сигнал килнӗ вырӑна ҫитсен алӑка ҫӗмӗрсе кӗнине асӑрхаман. Йӗрке хуралҫисем сутуҫӑсемпе пӗрле лавккана кӗнӗ. Сӗтел-пукан сутакан уйрӑмра ӑшӑ пӑрӑхӗ ҫумӗнчи диван минтерӗсем ҫинче арҫын ҫывӑрнине асӑрханӑ. 40 ҫулти Шупашкар ҫынни лавккана хупичченех кӗнӗ иккен. Хӑй мӗнле ҫывӑрса кайнине астумасть. Вӑраннӑ тӗле суту-илӳ ҫуртне хупнӑ ӗнтӗ. Алӑк тупайманран вӑл ир пуласса кӗтме шутланӑ. Хальхи вӑхӑтра ку пулӑм пирки тӗрӗслев пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫулсерен шкулти стена хаҫачӗсен конкурсӗ иртет. Унччен пултарулӑх ӑмӑртӑвне спутник хула шкулӗсем кӑна хутшӑннӑ пулсан, халӗ тупӑшӑва хӑнасем те хӑюллӑнах тухаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх центрӗнче чысларӗҫ. Пӗлтӗрхи пекех ӑмӑртӑва 45 шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Шел те, Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче пичете пуҫарса яракан ачасем вӗренсе тухса кайнӑран хӑш-пӗр хаҫат кун ҫути курма пӑрахнӑ. Ҫапах нумай хаҫат редакцийӗсем ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫулран ҫул ял шкулӗсем кӑларакан хаҫатсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулӑн Шӑнкӑрав хаҫачӗ хуларисемпе пӗр шайра тӑрать. Республика тулашӗнчен Чӑваш хулинчен йӗркеленӗ конкурса хаваспах хутшӑннӑ. Тула облаҫӗнчи Новомосковскри 20-мӗш шкул ҫумӗнчи «Читайка» хаҫатӑн ҫамрӑк редакторӗсем хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсене Ҫӗнӗ Шупашкара ярса панӑ. «Грани» издательство ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Алексей Белов хула администрацийӗпе пӗрле ҫак ӑмӑртӑва саккӑрмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кашнинче вӗсем ҫамрӑк журналистсене парнесемпе хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсене пӗлтӗрхисенчен раснарах чысларӗҫ. Мӗнле хаҫат хӑш номинацире ҫӗнтернине палӑртиччен кашни шкул редакцийӗ мӗнлерех ӗҫленине хут урлӑ мар, сцена ҫине тухса каласа памалла тунӑ. Паллах, ҫакӑ пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене тупма та пулӑшать. Пурӗ сакӑр номинацире вӑй виҫнӗ. Чи лайӑх корреспондент, чӑвашла тухакан чи лайӑх хаҫат тата ыттисем те. Чи лайӑх шкул хаҫачӗ ята Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн «Знай наших» редакци ушкӑнӗ тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш шкулти «Апельсиновый мандарин» кӑларӑм вара конкурсӑн чи лайӑх шкул хаҫачӗн редакцийӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Эпир хаҫата иккӗмӗш ҫул пичетлетпӗр ӗнтӗ. Чуна парса ӗҫлетпӗр. Пире журналист ӗҫӗ килӗшет. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра ачасем журналист ӗҫне хӑнӑхни пулас профессие хӑвӑрт алла илме пулӑшать. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра ӑста журналистсен шучӗ нумаях мар. Ҫавӑнпа та вӗсен ретне ҫӗнетмелле, тет Чӑваш Ен информаци политикин министрӗн ҫумӗ Любовь Шимарина. Вӑл шкул хаҫачӗсен ҫамрӑк журналисчӗсене финала тухнӑ ятпа саламларӗ. Тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннисене тата финала тухнӑ пичет маҫтӑрӗсене конкурса йӗркелекенсем парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Малти вырӑна тухайман хаҫат редакци ушкӑнӗсем кулянмаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр ҫул ҫӗнӗ вӑйпа конкурса хутшӑнма шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.